Aziya ze mosálagan niki Malaysiar mazé óiye, yíanor mazé bicí bicí añár bái uggúa hala gonzi loiyóre zibá niki tokrir goijjé, fúniyóre bicí bicí kúci laiggé. Héndilla manúic lidar bonibó de, héndilla manúic bonibó de lidar. Ar Malaysiar mazé zedún ham óibo, onora monzakka monsáiye ham nogoríba. Zedún insáf gorá foruk, zedún kanun mutafek ham gorá foruk, iín onora beggúne mocuwara gorí, toi héndilla añárar báiyain ziín niki aziya insáf yían fáisala goijjé, éçe bútore hala gonzi zibá niki asé nam nozanir, iín dilla manúic lidar bonibó diya, Allaye lidar banaibó de ítarare. Kiyólla kanun mutafek zibá hókumotor kanun asé, íbaye bon gorí, baade Islami kanun loiyóre hítara fáisala goijjé. Yíanor mazé beca beci cúkuriya gorír, añárar ulamaye hókkani ulama ókkol zetará niki asó, onorar beca beci cúkuriya gorír. Tóile báiyain, duniyair mazé sobse foila Allah tabaraka wa taala duniya yián sristi gorí kafer honó no accíl, beggúne Adam alaihissalatu wassalame ki hoiyé? "Alastu birabbikum?" Qalu bala. Beggúne iman loiyóre aiccí. Añáráre imani kanun, Islami kanun loiyóre Allaye yíanor mazé fathai di. Islami kanun kafer mucrikor dóular mazé foijjonto accíl. Aste aste zettót main cúçi de feler, gozob ai giyé goi, biyaram ai giyé goi. Tóile eçé honó kanun nái duniyair mazé. Allaye zibá kanun bani diyé híba asé de. Kafer mucrik ókkol de musolmanor borkote duniyair mazé hát de lodde. Ehón din Islam zodi hótom goródde óile duniyai báñgi felibo Allaye. Te héfatolla mor bazi ókkol, Malaysiar mazé zetará añáráre uggúa kanun, kanuni insáf gorí deháiyo, yíanor mazé bicí bicí cúkuriya gorír báiyain. Tóile añárar Arkanor mazé añára kanun hoó de íba ki cis, yían no húde zani. Kiyólla añáráre zulum gorá zaccíl de. Endilla honó ekkán bisar óile bana ricúot diyar mazé hótom. Ze maijjé tattú diya foribó, mair háiye de ítattú diya foribó. Ar noóile zodi thiañ no dódde óile, mair háiye de íte híte aró zulumor mazé félai de. Endilla bisar zodi fa de óile, ricúot ze bicí de, híte digiri fa de. Kiyólla kanun insáf hoó de yían no accíl. Ó mor báiyain, aziya insáf yían dekíyóre, wallahil azim, mui haindóm. Allaye endilla insáf muúntu zaiyóre Allaye añáráre goráibo ni? Din Islamor kanun mozin añára soli fariyúm ni buli hoi, haindón de, haindón de guzori. E hotalla mor bazi ókkol, báiyain ókkol, añára Bangladec aiccí, añára muhájer boni aiccí de. Añárar muhájeror fozilot hoddúr asé, ín onora beggúne zano. Zin ulamaye hozorot ókkol asó, onora zano. Onora awam ókkolore zodi muhájeror fozilot zodi yián buzái faittá, aziya koum beggún decólla héyal goittó, zan dibolla toiyar óito. E Bangladecor rifujir mazé aiyóre, muhájer boni aiyóre, añára Islami kanun loiyóre añára soli no fari, añárare gulam banaiyóre, añárare baijjai baijjai, zattú thiañ accíl ín loi félaiyé, añárare zulum goijjé, añárattú Bangladecóttu rifujittú Malaysia za foijjé. Onora duniyair manúic beggúne zano, koumiye beggúne zano. Hé hotalla añárar rifujir mazé zin niki ulamaye hókkani ókkol asó, onorar thaim asé de yíanor mazé koumore somzó. Aziya añára koumore buzái no fari de tolla, koumottú jahaliyot agi goi, maramari, doradori, uca muca agi goi, fitna ókkol agi goi, Fáthafáthi aigiyói goi. Kiyólla? Añárar din mozin no soli de tolla. Añárar din mozin zodi soltam, añárar bútottún, alhamdulillah, mujahid ókkol jan dibálla nilto. Kiyólla Allar nobiye Mokkattú Modina zaiyóre 8 bosór baade Mokka Córifore fota goijjé de. Mehénnot gorí. Modinawala taráre beggúne hédmot goijjé, muhábbot goijjé, taawun goijjé. Hétolla. Tóile endilla ekkán musibotor mazé añára fori giyói goi, e musibot yiánore muúntu rakíyore, onoráttu koumolla ham goródde bái en zindigi asó, onoráttu duk faileyó, onorá naummaid no óiba. Kiyólla Bangladec hókumot, híyan honó Islami hókumot no, Indiyar hókumot soler de éçe, Musolmanor hókumot no soler. Hé hotálla mor bazi ókkol, báiyain ókkol, yiánore muúntu rakí, híinore bála buzí, zodi onorá zodi honó ekkán ham goródde óile, fitno besa kinar rasta mazé fori zaiba goi. Hétolla añárar hók, añárar right, añárar zodi duniyaiye hagos fanna goríyore dedde óile, tóile añárare honó repatriation gorá no foribó, añárar zominot zai, añárar de asé kiram bíçat zaiyóre añára gór bañdiyum goi. Eçé honó insaf nái. Bana bisar gánalla intezar goró, añárar zedún niki hókkani báiyain ókkol asó, beggúne lori dóribolla kucíc goró. Eçé bík háite aiccé de no refugee mazé. Beggúnottún foros, foros yián ada goró. Zodi foros ada no goródde óile doiyus mori mora foribó, doiyus boniyóre mora foribó. Kufuri gorí mora foribó. Hétolla muhajir ókkolor fozilot hoddúr ín beggún zano. Allaye kobor azab no goríbo hoódde. Kobor azab no goríbo de endilla honó cis nái. Hítarar kobor azab fúza no óibo hoódde. Zodi tuñí Islami torika loiyóre, Allah adde Allah Rosule zendilla gorí soille, muhajir ókkol zendilla gorí salaiyé, héndilla gorí zodi soliyóre zodi tuñí moródde óile, tuáñr kobor azab fúza no óibo. Duniya yián ki cis? Duniya yián fani, kessú nái. Añárattú moriyum de yiánor kéyal gorá foribó, koboror kéyal gorá foribó. Zodi ín zodi añára goríyore solidde óile, incáallah asé de thaim yiánor mazé añára kamiyab ói fariyum. Beggúne refugee mazé zin niki fitna fasad ókkol, dahati, suri, bodmaci, zin ór, ínore saf gorí finish gorí felo. Cai yián mazé jan diya foruk, jan dile tuñí cóhid óiba. Hétolla refugee re saf gorí felo, koumore sóiyi goró, e Ruáingar lok ókkol zin niki asé, e lok ínore saf gorí felo. Zedin pak óiba, hédin zobine dhahaibó tuáñrare. Honikottu dhaha no foribó. Kiyá yián duniya yián siccí goijjé Allaye musolmanolla, kaferolla no. Añára musolmaniyot añárar bútore nái de hétolla, añára kufuri solasol soli de hétolla, Allar naformanir duara dec sára koumiyot sára óiye de. Hétolla musolman boniyóre din Islamor kanun mutabek onorá zodi ham goródde óile añárare zobine dhahaibó, honikottu zobin diya no foribó, hók diya no foribó. Toi hétolla hotá lamba ói zargói, Allaye beggúnore buzíbolla toufik douk. Ar Malaysiar mazé zedún insaf ó, hédunor mazé añár bái zibá niki hala gonzi loiyóre, zibá niki tokorir goijjé, híbaye kanun zane, héndilla. Allar rastar uzu firi aiyédde óile, incáallah, toba gorédde óile, íte ar híyan no goríbo buli, hítar háyator mazé ar no goríbo buli wada gorí ar toba istigfar gorédde óile, Allah becók guná maf gorí dibo. Allah maf gorí dinna asé. Yá baade kukilingi hoiyé de yián de yátti na dhoóñr. Íte to Allare galali goijjé. Kukilingi ziyán hoiyé, híyan de asé de, añárattú kuwot nái de, tolla de asé de. Zibá asolor mazé soóna duniyair mazé zibá ekkán nicotti, zibá ekkán niroho, íbattú búl óile mottor, añára de asé de zobordos de asé de íbare dóri fari. Zibá ekká gorí kuwot ola táke, duniyair kuwot loiyaré cámil táke, duniyair kuwot kessú táke estemal gorí fare. Híbare de asé de honikka añára kessú bodola loinna no. Étolla Allaye kiyamotor maçor mazé beggúnore dóribo. Hoói no faille zuban óile hoó foribo. Zibá kukilingi asé, uitare zodi se, uite uggwá niroho manúic. Ítattú honó ekkán tó atikká mezas hóraf óiye, mezas atikká lori giyé goi. Baade honó binno ekkán ítar giyan mazé aiccé. Yían de asé de, Allaye óito fare ítare tobar zoriya de asé de, íta amottú zodi se foroborti buzí aiyé de óile, hámaká yían guná, ítar guná yían nogori buli ekarar goillé mottor, Allaye de asé de ítar guná maf gorí de. Zibá kukulengi ye hoiyé, yían honódin Allaye maf nogoribo, íte kiyólla Allar kanun maninna no, Allaré dhorinna no, kiyóre dhorinna no. Endilla maincóre direct kotol goitto hoiyé Allaye. Íte hoódde ki Allar Kuranore dhora no forer, Allaré mana no forer, añárattú ziyán ziyán gorá fore, yían yían añárattú ziyán baiddó, añára híin goríyum de. Te héndilla óile Allaré gail diyé de híyattún aró boro. Kiyá? Allar nezamore no manedde óile, íte kafer, kaferor Allaye Kuranor búsana diyé de kiyólla, kafer búsana diyé de kiyólla, íte no mane, íte Allar kanun no mane de tolla. Te íte musolmanor bútore tákiyore baade íte ekkuare ekarar goríbou de Allaye Kuranor mazé bibinno ayatot hoiyé de, añáttu ayator lombor kiyal nai. Honó uggúa manúic musolman zodi se, musolmanor bútore tákiyore, amottú zodi din yíanore tiyag goríyore oinno uggúa dórmot zaibar, zat goi de óile, moósi wale kotol goren goi. Kiyólla? Hoóde tuáñra zodi se sokto goríyore bisar no goródde óile, hoóde manúic din tiyag gorí zaite no bábibo. Din tiyag goríyore zaite inkar goitte hoóde maincé no bábibo, hétolla Allaye kanun banai diyé de. Allaye ze honó ekkán kanun banaiye, yían sokto kanun. Yían honíkka de asé de, border koros goríbolla honó hududore de asé de koros goríbolla Allaye honíkkare cókti no de.